Jauh ya saya di Jabar. Halo Kak, jangankan Jawa Barat Kak. Kita bisa kirimkan ke seluruh Indonesia Kak. Surabaya, Medan, Palembang, Aceh, Kalimantan, Lombok, Madura, dan kota lainnya bisa banget Kakak. Kan ada pengiriman kereta, travel, atau kargo pesawat. Kalau cuma Jawa Barat lewat jalur kereta saja murah Kakak, ongkirnya cuma 100 ribuan. Kalau untuk harga burungnya sepasang mulai 1 jutaan sampai 3 jutaan Kak. Tergantung warna, kualitas, dan usia. Tapi untuk saat ini kita fokus jual burung indukan muda saja ya.